Inuunermi annaasaqarnermi misigissutsit suusarpat? Annaasaqarnerullu kingorna alloriaqqiffissat suusarpat? Illermi unnuk manna tamanna sammingaatsiassavarput. Inuusaliat atorlugit isiginnaagassiortoq Ujarneq Fleischer. Inuusaliorneq qanga aallartippiuk? Tassa ukioq 2018-i inuusat atorlugit isiginnaagassialioqqaarpunga Naleraq peqatigalugu. Pissanganaq, aamma inuusaatitit paasisaqarfigiumaarpagut uterfigissavakkit. Illermi unnuk manna sammisassagut oqimaangaatsiarsinnaasut naggaserluarumallugit kalaallit Facebookikkut saqqummiisartut oqaloqatigissavagut soorunami akunneratigut ilanngutassiisarluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maanilu issiaqatigivakka siullermik Malene Jensen aamma Putu Kivioq. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Tassa una sammisassarput imaannaanngilaartukasiuvoq, ilissi aamma immikkut tamassi oqaluttuassaateqarpusi. Immaqa aamma isiginnaartut iluarissaqaat, aallaqqaammut aperilaarussi qanoq immissinnut ilisaritissinnaavisi, immaqa siullertut Malene illit. Malene Jensenimik ateqarpunga. 1960-imi maani Nuummi inunngorpunga. Pingasunik meeraqarpunga, panikka marluk, taavalu kingulliliarput nukappiaraq Aqqalu. Taava sisamanik ernutaqarpunga, tassa ernutatut isigisara, ernutaqanngikkallaratta, taavalu niviarsiaqqat marluk aamma sapaatip akunnera matuma siorna nukappiarannguama aamma ernutartaarlunga. Aa, pilluarit. Qujanaq. Illit nalaatanni annaasaqarninni qanoq annaasaqarsimavit? Tassa uiga sivisuumik peruluuteqarluni napparsimanermigut. Februar 24-ani, tassa qaammatit arfineq-marlunngorput, eqqissimmat uummalluttuulluni. Taavalu taassuma kingunerisaanik assigiinngitsutigut aamma qaartimillu miilittoornikuulluni. Tassa kingullikkut februar 24-ani uummamini peqquteqarluni tassa toquvoq. Taanna annerusumik iserfigeqqissavarput. Putu, illimmi imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Putu Kiviumik ateqarpunga. Qaanaaminngaanneerpunga. Ja. Maanilu Nuummi ukiut arfinillit najugaqarlunga. Ja. Illit inuttut annaasaqarnerit eqqaassagukku qanoq eqqaasinnaaviuk? Ja. Aappara toqukkut annaavara qaammatit sisamat matuma siorna Ukrainemi sorsuffiusumi toquvoq. Tassa oqarputit aappat Ivanni maajimi 2022-mi Ukrainemi sorsuffimmiitilluni toqukku qimaguttoq. Misigissutsit suut atorsimavigit? Assigiinngillat, aallarnialeqqaarmalli misigissutsit assigiinngitsut atorsimavakka, taavalu toqukkut annaaneraniit aamma misigissutsit assigiinngitsorpassuit atorpakka, aliasunnerit, nuannaannginnerit, ja, assigiinngitsorpassuupput. Malene, illimmi uillaavoq misigissutsit suusimappat? Tassa sivisuumik napparsimavoq, tassa ukiut tallimat missaat piareersarfigikannersimavarput nalunnginnatsigu sumut ingerlanersoq. Kisianni toqukkut qimajummat taanna piareersarfigineqarsinnaanngilaq. Allaanngilaq sikukkut ingerlallunga siku sequtsertoq puttaamiit puttaamut ajapiarfissaqarnanga, taamatut misigeqqaarpara. Taavalu sivisuumik immaqa, qanoruna, annaassiniarnikuunermik, sivisuumik taanna aliasunneq tassami takkuppoq soorlu. Anaatigaatiarpunga, aamma sivisuumik nukittuniarnikuunermik, taamaattumik toqummat, suaataarmi nukissakka peerput. Aamma imaannaannginnikooqaaq taanna misigisaq isumaqaraluarama nalunnginnakku sumut ingerlanersoq. Piareersimaffigikannersinnaallunga kisianni taanna taamaasissinnaanngilaq. Piffissaq siulleq pikkunaqaaq. Aamma ukiut 43 saninni tulaaviginikuullugu, taamatut peerunnera aqqusaagaavoq imaannaanngitsoq. Paasinarpoq. Putu, illimmi tassani tusarlerneqaqqaaravit aappat toqusimasoq. Tupanninni misigissutsit suut pigisimavigit tassanerpiaq? Siullermik tusaqqaarakku atuarfinniikkama. Taava qiangaatsiarpunga, qamanngaanneerujussuaq. Ilimaginngikkaluarakku taamak tusarlerneqassallunga. Kisianni taamaattariaqavilluni, siullermik upperinngilara. Taamak oqarfigineqarama. Ilumoortuunersoq oqaatigineqartoq eqqarsaatigersuarnikuuara. Paasinarpoq. Ja. Ujarneq, illit ilaquttannit kammalaatinnillu aamma annaasaqarneq misiginikuuat. Aallaqqaammut misigissutsit ilinni suusimappat? Soorunami uanga nammineerlunga una misigisara ataatanni tupannartorujussuuvoq. Uanga politiit ammaakkakkit taava siullerpaat tassa uanga ilisimatinneqartussatut tassa inissisimavunga. Pasitsappunga arlaatigut susoqarnersoq. Ilimagigaluarakku immaqa aajuga arlaannik susimanerpat taamanikkut imaluunniit kinamita. Taava kisianni allaammi taanna misigissuseq allaqqissaajugami. Naluara sunaanersoq kisianni isertippakka anaanaga sinittoq itersarlugu. Assut pasitsallunga. Soorlu allaanerugami suna pinerpoq. Tassa oqaatigimmagu siullermik atia kukkugamikku uumik oqaramik kisianni paatsooratta isumaqarluta ukki nalunngisarput toqusimasoq. Tassami tupannarpoq kisianni paasigatsigu uikaali tassa ataataga. Soorlu allaanngilaq anaatilluni. Tuh. Taava soorlu. Taanna qiariarneq siulleq sakkortooq. Nipangeqqillungalu soorlu. Suli qulakkiinnginnakku. Tassa tupanneq. Taava oqaloqqilermat atia taaqqimmagu aatsaat uppernarsivara tassanilu aatsaat qialerlunga. Tassa taanna siulleq marloqiusaapput. Tuh. Annisserujussuarlugu naggataatigut taava qialerujussuarlunga. Tassa tupannartua taanna. Tassa sammisarput sammiinnassavarput massakkut sapaatiummat piorsarsimassuseq qanimut aallakaatinneqartoq tigulaarfigissavarput. Tassani aallakaatitami annaasaqarneq ilaatigut sammineqarpoq. Taanna takulaariartigu. Aappaqarneq aallartiffeqartarpoq. Tamannalu aamma Johanne Olsenimut uianullu Gustav atuuppoq. Taakkummi inuusuttunnguullutik Nuummi 1980-imi naapissimapput, tamannalu ima oqaluttuassartaqarpoq. Taamanikkut seminariami naapikkatta HF-ertoq. Taava tassa angerlarpoq. Nammineq Nuummiusinnaannginnami, qimmeqanngitsumik qimussersinnaanani inuusinnaannginnami, tassa angerlarpoq. Ukiup affaa misilikkaluaratsigu uanga eqqarsarlunga utissooq, Nuummi utissooq. Kisianni taamaaliorusuttunga ukiup qeqqinnaani nuuppunga. Johanne uinilu allatuulli inuupput, tassa pinngortitaq inooqatigalugu inuugamik. Assorujussuaq pilinerit, nammineq imminut pilersorneq atortorujussuuarpoq, atortuaannarparput aappariilerattali. Ukiut 35-ngulersunik inooqatigeereerlutik ullormiit ullormut alianartumik pisoqarpoq. 2014-imi ajunaarpoq. Ajoraluartumik. Annaasaqarneq inummut kimulluunniit artornartarpoq. Tamanna Johannep sakkortuumik misigisimavaa. Taamaalilluni anniaatini imigassamik matorniartalersimallugit. Annaasaqartarneq inummut kimulluunniit sakkortoorujussuusinnaasoq nalunngilarput aqqusaarinnissimasut taamatut. Erninnguarput annaanikuuarput. Taavalu aamma uanga kingorna uillarpunga. Taavalu uiga naneqanngisaannarluni immami ajunaarami. Taassuma kingorna inuunera allanngorujorujussuarpoq soorunami. Artornaqaaq allaat, suliffiga paariuaannaraluarlugu kisianni sapaatip akunnerata naanerini inuunera allanngorpoq. Imigassamik atuinerulerlunga. Imigassamik anniaatikka soorlu oqilisinniarsaralugit atortorilernikuugaluarpara. Uillarnikuulluni aliasunneq misiginikuullugu inuunerup nuannersumik aallaqqissinnaanera Johannemit ima oqaluttuarineqarpoq. Pilluarneq aammalu asanninneq utoqqasaajugaluarluni nanineqaqqissinnaavoq. Asaqatigiinni allatut ittoq. Inuunermik takisuumik, takisuunngulersumik atugaqareerluni inuunerup qanoq ittuussusaanik aqqusaagaqareerluni paasinnereerluni pingaartitat ataqqeqatigiinneq pigalugu inuuneq ingerlaqqissinnaasoq paasinikuuara atorneqarsinnaasoq piumagaanni. Uillarsimasunut, nuleersimasunut, tassa immaqa isiginnaarput uani eqqarsarput siunissaqanngilanga inuuneq ajoqaaq, illit taanna aqqusaarnikuuat. Taakkununnga qanoq oqarsinnaavit? Taakkununnga oqarusuppunga aliasuffissaq ajunngilaq atorniarlissuk. Aliasuffeqartariaqarpugut aamma aliasunnitsinni piffissarititaasoq atortariaqarparput. Kisianni aamma oqaatigerusuppara aliasunneq aamma killeqartariaqarpoq. Ullut ilaanni killilertariaqarpoq. Aamma inummik isigisaqalerutta aliasulluni keriaqqissinnaajunnaartoq. Ilaqutaagaanni, ikinngutaagaanni, qanigisaagaanniluunniit ajunngilaq mianersortumik immaqa oqartoqarsinnaavoq. Inuunerit ingerlaqqittariaqalerpoq. Ilaanni taamatut oqarfigineqarluni iluaqutaasinnaasarpoq. Ja, tassa ilanngutassiami peqataasumik Johanne Olsenimut qujavugut. Immaqa ilissinnut apeqqutigilaartuugukku. Johanne oqaasiinik arlaannik tarrarsorfeqarpisi? Ilaana, soorlu, ila ukiut 43 uiga najortigereerlugu taava peeruteriataarpoq. Taava imminut nassaariniartussaavunga Malene 18-inik ukiulik nammineq qilernissaq. Tassani imaat tassami soorlu aappariittut inuunikuulluni kisimiileriataarluni imaaliallaannaq aggertissinnaaneq, imaaliallaannaq oqarfigisinnaanagu. Taava soorlu siullermik piffissaq siulleq soorunami sattattutut ippunga. Taava kisianni paasilerpara. Nå, okay. Imminut nassaareqqittariaqassuunga. Tassanilu ujartorninni oqiliartorpoq aamma iluarivara, naammagaara, uangaassusera, tassami soorlu imatut puiunngikkaluarpara aamma iliinnanngikkaluarpara kisianni qamuuna najortuarlugu kisianni tassa maani inuunermi kisima nikorfinissara taanna nassaarinikuuara aamma iluariartuinnaavippara, assigiinngitsorpassuarnut inuuneq uanga aamma immersorsinnaagakku. Putu illimmi, tassani tupannartorujussuarmik taamatut kalerrinneqareerlutit, piffissaq qanoq sivisutigisimava ilinni aliasunnerit tupaqqanerit? Ja. Ruslandi taamani Ukrainemut saassussiniarnerani, suli aapparalu najorluta, inuunerput allanngorpoq. Aamma sakkortusilluni angerlarsimaffimmi inooriaaseq. Tassanngaanniilli allanngorpoq. Taava piareersarlunga aallartippugut, tassami piareersarluta aallartippugut. Sorsunneq aallarteqqaarmalli aappara imatut attaveqatigisinnaajunnaarpara allanngorpoq inuttaa. Eqqarsaataa allamiillutik. Ja, inuttaa allarujorujussuulluni. Taava soorunami aallaqqaarmalli. Aallarniarluni oqarmat sakkortunikuuvoq. Nalunikuunnginnatsigu. Sumunnartussaasoq. Tassanngaanniilli inuttaa annaavara. Kisianni qujanartumik nukkakkiartoqqippunga aallareersimalersoq. Taava toqunerani kalerrinneqarama tupaqqangaatsiarpunga. Taavalu sivisoorujussuarmik uanga nammineq inuunerisara. Inuunerinngeqqa tallappara tassami uangaassusera atunngitsuuvoq tallallugu sivisuumik. Kisianni qujanartumik massakkut nukittoriartorpunga. Ja. Tassa aliasunnermi kiserliorneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq, annaasaqarnikuusugut uanga aamma nammineq soorlu eqqarsaatigissaguma nalunngilarput. Arlaatigut taanna kiserliuummerneq immaqa avatangiisissaqaraluarluni qanigisani kiserliuummerneq aamma piua? Aap. Annaasaqaqqammerluni toqukkut. Immaqa imatut kisimiinngikkaluarluni. Soorlu massakkut issiaqatigigaluarlusi. Misiginariasaarsinnaasarpoq kiserliorluni. Kisianni aamma qanoq inissaqartariaqartartoq. Aqulluarsinnaagaanni aamma ilikkagassaavoq. Kiserliorneq. Malene illimmi? Uanga killormorluinnaq maqaaseqara kisianni kiserliortutut misiginngisaannarpara. Uagutsinnitsinni ernutaaqqakkalu soorlu allaanngilaq peerunnerani najuinnaavillutigu. Aamma immaqa piareersarnikuugatta ila piartornerani taavalu paasigakku uummataata sulinera annikilliartortoq sumullu ingerlasup paasigakku, aallaqqaammut toqu erseqqaarsimavara. Taava soorlu ullaakkut iteruma anersaartornersoq ernumaneq pigilersimavara. Taava kisianni ilisimatusarfigilersimavakka toqugaluarlutik misigisaanik, qanoruna professorit saqqummiinerat. Taavalu toqu qanoq misigineqarsimanersoq. Tassami nalunnginnatsigu sumut ingerlasoq. Taamaattumik tassanngaanniit toqu ersigiunnaarnikuuara. Immaqa aamma taanna peqqutaaqataavoq eqqissimmat qujakkussineq. Maqaasinaqaaq kisianni kiserliortutut misiginngisaannarpunga uanga. Soorlu qamuuna najorpara ilaa soorlu eqqarsaatit asanninnerujorujussuaq tunniussaaq taavalu ulloq kingulleq suut tamaat isumageqqissaarlugu inuuneq qimammagu uagullu ingerlateqqittussanngorlugu soorlu. Allaanngilaq eqqarsaatikkut najuinnaavippara. Innaruma oqaluuttarlugu sumugaluarnerpoq. Maqaasisaqaaq kisianni kiserliortutut misiginngisaannarlugu. Aamma uanga angerlarsimaffimmi kisimiippunga massakkut kiserliunngisaannarpunga. Taanna aamma imaassinnaavoq uagut soorlu meeraanitsinni taakku qanga soorlu toqusoqaraangat, soorunami utoqqalillutik uiga utoqqalinngikkaluartoq kisianni allatut ajornartumik taava qujakkussinerit taakku immaqa nassatarisimagusarpakka uinnut. Uummatikkusukkaluaqaaq suut tamaat paterilersorlugu taarserusunnikooqaaq kisianni tassa allatut ajornartumik qanoruna taannaaqqusaagassaasimavoq. Taavalu suna tamaat misissorlugu aliasunnermi misigissutsit tamaasa sooruna taama qisuariartunga Taava paasileraangakku qanoq misigisama oqaluttuassartaa kusanartigisoq ilaa soorlu. Ajussagaluarpoq maqaasisimanngitsuugukku. Kisianni tunniussaqarami nuannersumik maqaasisimavara. Ilanngutassiamik takusaqalaassavoq tassa inuunermi nuannarisalik utoqqanngoraluarluni suli qiimalluni inooqataasoq. Maanna Qaqortumi illuanut pulaarlugu paasissarsiorfigilaarparput. Kinaluunniit qanigisaminik annaasaqarsimasoq aliasunnermik eqqugaasarpoq. Ulloqartarpunga. Qaqortumi uani illumi najugallip Christina Thomsenip qanigisaminik arlalinnik annaasaqarneq misiginikuuaa. Uanimi Jeremias ukiut arfineq-marluk matuma siorna aamma toqukkut annaavaa. Uiga toqummat meeqqakka aallalermata oqarfigivakka. Uanga inuunera ingerlateqqikkusuppara inuit nuannaartut akornanni pillunga. Taanna uannut nukittorsaaterujussuuvoq. Susoqalerpat, nuannaarteqalerpat, tapariarlunga, nuannaarlunga, taavalu aamma qujasariaqarpunga ikinnguteqarama ornissinnaasannik oqaloqatigisinnaasannik pingaartittarpara. Christina tumminalaartaqarsimasut ikorfartoqatigiillutik naapeqatigiittarput. Uillarnerit tallimaalluta katerittaratta. Katigereeriarluta, tapariarluta, aamma qiaqatigiilluta, oqaloqatigiilluta, taanna uagutsinnut nakussassaaterujussuuvoq. Taava aamma ukuaqateqarama, aamma ilaquttaminnik qimagaanikuummat aamma taanna ornittuaannarakku, taanna aamma qujasitigisaqaara nakussassaatigisarakku. Ukiut arfineq-marlunngulerput toqummalli. Christinap aliasunneq inissaqartittuarpaa taamaakkaluartoq. Uanga aamma oqarfigisarpakka ilisarisimasakka. Soorunami aliasunneq inissaqartariaqarpoq. Uanga kisimiippallaaleraangama soorunami qullisarpunga. Kisianni imanna imaatertarpunga. Taakkua eqqissilluta toqoreerput, aamma ajunnginnerani paarereerparput. Taava eqqissilluta toqoreerput. Sooq aamma aliasuunnassuugut inuunitta sinnera. Sumut uanga atissavarput inuunitta sinnera aliasussagutta. Aamma aliasunneq nappaammik tunisisarmat taanna uanga aamma mianersuutigisartukuluuara. Hundredelerusukkaluarnermi. Hundredelerusukkaluarnermi. Christinap inunnut aliasuttunut oqaaseq una tunniukkusuttarpaa. Soorlu oqarfigigukku illit nuannaarnak meeqqanut aliasullutit imaateruit taava aamma taakkua aliasulissapput. Nuannaarlutit sianerfigigakkit aamma meeqqat nuannaalissapput. Taanna uanga tassa kikkunnut annaasaqartunut taanna oqaatigisarpara inuunermi ingerlateqqinneq. Nuersassarujussuaq 82-iliisussamulli nukimmik sumik pisarnersoq apeqqutigaara. Miserratiginagu oqassuunga inneraangama ataatarpoortarpunga ulloq qujassutigalugu aammalu aqagumut iternissara, peqqillunga iternissara qinnutigalugu. Tassa taanna uanga imminut taamaalilluni nakussassartarpunga. Ja. Ja, Christine Thomsenimut qujavugut. Qanoq isumaqarfigaasiuk, Christine? Ilisareqaara, taamatut qanigisaasumik toqukkut, toqusumik misigisaqarluni inuunerup pingaaruteqassusia aamma, taavalu aamma soorlu uillaramali, siumut tassami taanna pikkunarnerpaaffia qaangiukkiartornerani aamma ilikkarnikuuara ullut tamaasa ullormut atugassaqartitaasumik qujasarneq. Taavalu qanorluunniit aqqusaagassaagaluartut, tassa aqqusaagassaapput, taakkulu aamma, qanoruna, aqqusaarnerani immaqa pikkunaraluarlutik kisianni illuatungaatigut tunisiuaannaavipput nukissamik, taavalu aamma akissutissarsiffigissarlugit inuunermut tunngasorpassuit assigiinngitsut. Misigissuserpassuit assigiinngitsuupput aamma aliasunneq assigiinngitsorpassuarnik kiinarpaqarpoq. Taakkulu paasigaanni, sumiissusersigaanni, tunngavissigaanni, taava illuatungaatigut aamma nukissamik tunisiuaannavippoq tamatigut. Putuillimmi ima Kristinap oqaasiinut arlaatigut qanoq misigissutsit suut takkuppat takugakku? Ja, uanga aamma nuannaarneq, pilluarneq, nuannersumik inuuneqarnissaq pingaartittorujussuuara, ingammik aliasunnikuullunga imminut oqarfiginissaq pingaartittorujussuuara, ullumikkut ulloq nutaajusoq pingaartittorujorujussuuara. Aamma inuuneq qanoq isumaqarsinnaanera aamma eqqarsaatiginissaa ullormut pingaartittorujussuusarpara. Taavalu uannut isumaqangangaatsiarlunilu peqqinnartumik inuuneqarnissaq. Taavalu nuannersunik ujaasinissaq aamma pingaartittorujussuuara. Aliasuttarpunga kisianni nuannaartarnikka amerlanerujuaannarput. Aajuku assi nuipput. Ja. Immaqa aperilluaannaraanni tassa immaqa sakkortoorujussuarmik inuttut aqqusaagaqareerlutit. Tassa timersorneq aallutilersimavat, taamatut alloriaravit qanoq ippa? Aap. Qangalili timersortuuvunga meeraallungali. Toqukkut annaasaqareerninni, siullermik Ivanni aallariitsiaannartoq, timersorneq aallutingaatsiarpara. Nukkangaatsiarlunga assorujussuaq. Qasujaallisangaatsiarnikuullunga. Taava Ivan annaariasaarnerani nakkaqqeriasaarnikuuvunga. Taava Ivan annaareernerani nukkakkiartorninni timersorneq uterfigiartuaarpara. Taavalu soorluluunniit massakkut qasujaallisaqqangaarama, nuannaarnerulerlunga. Timiga aamma aalatinnissaa pingaartittorujussuusarpara. Aamma misigiuaannarama timersoreersimatillunga, tarnikkut aamma nukkassarnikuullunga. Taamaammat pingaartittorujussuusarpara timersortarneq. Tassami arpanneq, arpannerujussuaq ingerlattarpara. Aamma taanna iluaqutigersuarpara. Torrak. Malene, illimmi tassa inuttut piareersimasutut alloriarnissat, alloriartussanngoravit, sulerisalerpit, soorlu Putu oqarpoq timersorluni imminut unammillilaarluni. Illimmi? Uanga soorlu soqutigisorujussuuvoq ima timersortuunngilanga. Kisianni soqutigisorujussuuara inuunerup isumaa paasisaqarfigissallugu. Taavalu aamma timitta soorlu timikkut tarnikkut anersaakkullu qanoq qisuariartarnigut. Taamatut annaasaqarsimalluta sunaana misigissuseq aqqusaarneqartoq. Taanna qanoq inissisimava. Soorlu aliasuut timimmut pippat, suna tamarmi sukalluni ingammik piffissaq siulleq innangaannangajallunga saajullugit inuuneq nangiarnarluni, innangagummi iluarneruvoq. Kisianni taava nukkakkiartorneq ilutigalugu, taavalu aamma soorlu ikinngutit qanoq aamma pingaaruteqassusii, taakkua aamma katersornissaat imaluunniit isertinnissaat inuunermut. Taavalu ikinngutiginerpaasama sofamiit qaqikkaminga tagiartortikkiartoq aatsaavissuarlu angerlarsimaffitsinninngaanniit anillunga. Aniumajunnaaraluarama piffissaq siulleq. Massageriartikkiartorlunga taavalu qanoq iluaquta. Taava timi soorlu allaanngikkami suna tamarmi siaartitertut. Taavalu tassanngaanniit siumut aallariartorpunga taavalu qanoruna inuuneq paasisaqarfiginerup tamaatigut soorlu ullaakkut yogarneq qanoq aamma iluartigisoq, meditation qanoq iluartigisoq, Tarnip nakorsaa assigiinngitsut oqaloqatigisarlugit, paasisassarsiorfigalugit, sakkussanik aallerfigalugit. Taavalu soorlu tankefeltterapi aamma iluaqutigilluartorujorujussuunnikooqaara, uisitsigut assigiinngitsorpassuarnik. Tunngaviit pingasut coachertinneq soorlu. Tamakkununnga tunngasut, tarnermut tunngasut, tarneq arlaatigut eqqugaappat taanna qanoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut ila timit tarneq anersaarlugu ingiaqatigiikkamik imaluunniit aamma tamarmik imminut atagamik. Taava aamma paasisassarsiorfigingaatsiarpara tarneq qanoq eqqorneqarsinnaanersoq sutigullu aamma taamatut eqqugaanikkut katsorsarneqarsinnaanersoq. Taamaattumik soorlu meditation aamma atungaatsiarlugu, allaat spiritual workshopimik peqataallunga. Tamakkulerisorsuunngikkaluarlunga kisianni akissutissarsiorlugit tupinnarluinnaqqissaartut. Taavalu aamma soorlu clairvoyant assigiinngitsut marluk uppernarsitinikuuakka aamma, taakkua nalulluinnagaat, uannullu apeqquterujussuaq akissutissarsiorfigalugu. Taavalu soorlu taamaalillunga aamma soorlu qanigisannut ikinngutinnut ingammik aamma meerannguannut tapersersuisinnaaneq ingiaqatigiinnerini aliasuuteqarnitsinni taava panikka soorlu oqaloqatigiinnikkut iluaqutigilluarsinnaasaat psykologsamtale, tankefeltterapi imaluunniit suugaluartut. Taava paasivara aamma arnat angutillu immikkut aliasuut suliarisinnaagaat. Taamaalilluni tassa erneralu qaammat kingulleq yoga retreatimik taaneqartartoq. Yoga og meditation Egholmimi Qeqertarannguami tassani ullut sisamat ingerlatsivugut. Aamma taanna soorlu oqaloqatiginnikkuunngitsoq kisianni timip qasukkartinneratigut massakkumiinnermut sungiusarnikkut suliarineqarpoq assorujussuaq iluaqutaasumik. Una ikorfartoqatigiinnissaq soorlu uillarsimasut ikorfartoqatigiinneq ilaatigut taakkartorneqatsiarmat. Taamaattunik aamma, ja, Nuummut peqarpa? Ilaana. Naluara Nuummut peqarnersoq kisianni uanga nammineq pilersitsinikuuvunga ullaakkut iterlunga eqqarsaatigilerpara, taanna misigisaq ila maqaasiumeqqasorujussuullunga aasiit ullaakkut iterlunga. Taava taanna misigissuseq allammi taava uillarnerat qanoq misigivaat. Piffissarmi taava sumut killippa. Taava tassa marluk attavigivakka. Pingasuinnaasarpugut, unnuk ingerlalertortarpoq. Taamaattumik tassa ikittunnguugallarpugut aallaqqaammut. Tamavitta immitsinnut piffissalerluarluta itisiliisinnaalluta qanoq inuunermi killiffitsinni. Taavalu uillarnitsinninngaanniit qanoq suut uagutsinnut iluaqutaasimappat, suut nukittorsaatigisimavagut, immitsinnut tarrarsorfeeqatigiilluta, isumassarsioqatigiilluta, imaluunniit aamma oqaasinnguinnarluta ilaa soorlu. Tamatta assigiinngitsunik qisuariartarpugut, taava kisianni taanna oqaasinnguinermi tusarnaarneqarsinnaaneq, taassuma aamma misigissutsikkut paasisinnaammagu. Taanna assorsuaq nukittorsaatiginikuuarput. Sammisaq nuanneq. Putu illimmi massakkut immaqa isiginnaartoqarpoq, immaqa periarfissanik suli ujartuisimanngitsunik. Qanoq kaammattuisinnaavit? Toqukkut annaasaqaqqammerluni misigissutsit assigiinngitsorujussuusarput. Nuannaarnerit, nuannaannginnerit, aliasunnerit, qianerit, kamannerit, assigiinngitsorujussuusarput. Taakku misigissutsit atoqqaarlugit, misigissutsit naalaaqqaarlugit, piffissami periarfissanik ujaasisoqarsinnaavoq. Inuk periarfissanik ujaasisoq nassaartarpoq. Aamma sumiluunniit periarfissanik ulikkaarpoq. Aamma oqaloqatissanik ulikkaarpoq. Oqaloqatigineqarsinnaasunik. Taamaammat kaammattuutigivara aliasoqqaarluni misigissutsit misigeqqaarlugit ujartuisoqarsinnaasoq periarfissanik. Aamma kikkulluunniit ammajuaannarput kisianni inuk tatigisaq nammineq ujartortariaqarpoq. Taamaammat inuk aliasutsilluni nammineq ujartuisariaqarpoq. Inuup allap ikiorniarpani iluaqutaasussaanngimmat namminermut. Taamaammat inuk nammineq ujartuisariaqarpoq. Pisariaqartitamik. Ja. Malene, naggataata tungaatigut illit qanoq kaammattuisinnaavit ilissi naapeqatigiittarassi? Soorlu ila taamatut annaasaqarnermut imaluunniit, ja, aliasunerup nalaani pingaaruteqalaartorujussuuvoq aamma avatangiisininngaanniit paasineqarnissaq. Assersuutigiinnarlugu uillareernerma kingorna pisiniarfimmi misiginneqataasut, inuit akornanni misiginneqataasut, uannut naammappoq kiinnerlutik saamasumik ila. Taamaattumik soorlu taamatut annaasaqartoq tusarnaarlugu akissutissarsinnaagu immaqa pisariaqartiinnarpara, assersuutigiinnarlugu immaqa nukissaqarsimanngilaq iluamik ilassinissaminik. Peqquteqarpoq ila aliasukkami. Isumakkeerfigili paasineqarli taamaattoq. Taava kisianni aamma ilaanni pisariaqartitsisarpugut annissuinissamik. Taava taanna annissuinissamut ila ikinngutit atorluarnerisigut aamma taama angusaqartigisimassanngikkaluarpunga ikinngutikka, qanoq iligaluartukkulluunniit unnuugaluarpat kalerrikkukkit aggertuaannarsinnaasartut. Massakkoqqissaaq ila aliasuut apereqqaarnani takkuteriataartarami. Taamaattumik taanna pingaaruteqarpoq. Taavalu aamma nammineq eqqugaasut soorlu Putu oqarneratut tikilluaqqullugu misigissussuugaluartulluunniit. Uninngaannarfiginagit tassaneereeraanni taava qanoruna ingerlariaqqinniartugut soormitaava taanna aqqusaariga sutigut pissarsiaqarfigissava taava soorlu misigissut qanorluunniit artornareersimatigaluaraangata qaangeraanni nukissamik pisarpugut. Tassa nukissaqarnerulertuaannartarpugut. Taamaattumik taanna aamma, uanga aamma iluaqutiginikuuara, soorlu piffissaq siulleq ingammik qaammatit siulliit marluk aliasunnermi nuannaassaqannginnerujussuaq. Taava taakkua quianartutut, American Funniest Videos-anngooq AFV taakkua illarnartut kukkusaqattaartut isiginnaarlugit, illarujorujorujussuartarlunga ila sivisuumik illarnissarluunniit inissaqanngilaq aliasunnermi. Taamaattumik misigissutsit tamarmik nakorsaataapput, qianeq nakorsaataavoq, illarneq nakorsaataavoq, taakkua tamaasa aammalu nuannersumik eqqarsarnissamut ila, imminut suna nuannarivara, imminut apeqqusertarluni. Tassa taakkua aamma iluaqutaasinnaassagut. Qujanarujussuaq misigisassinnut oqaluttuussinnaagatsigu. Assut qularnanngilaq aamma isiginnaartut pissarsissutigisimassagaat. Maaniiginnassuusi, massakkut sammisamut allamut saattussanngorpugut, ja. Allarluinnarmut saariasaarpugut. Ujarneq. Tigummisaq una, qanoruna atagu? Kinagooruna? Tassa imaattoq. Karl Jaaku Lennart Siegstad. Taamaateqarpoq. Naa. Karl Jaaku. Karl Jaaku. Suu. Tassa inuusaq atorlugu isiginnaagassiorputit. Qanoq ingerlavit? Tassa takusinnaavarsi tassa aana Karl Jaaku. Naammassinikuuvoq. Inuusartai naammassinikuupput. Tassa tullinnguupput massakkut tassa oqaluttuassartaa. Tassa imaappoq Karl Jaakukkut oqaasissaat. Massakkut iluamik ilisarisimannginnakku suli taamaammat nipissaanik suli ulaartuinnginnama aamma. Tamakkua aamma periarfissat, Tassa atugassarivakka nipaanut kinaava. Isikkusatit tigoreerpaat. Ima taamatut immikkuullarissumik ateqarnerat arlaatigut isumaqartippiuk? Tassami imaattoq. Soorlu isikkuit takuinnarlugit soorlu kinanganersut ila. Ima qiviaraanni takorloornikuuara kisianni allaqqaammulli tassa marloqiusanik ateqassaaq. Aap. Marloqiusanik naggateqassaaq. Aap. Soorlu kalaalerpassuit amerlasuut taama aamma ateqartut. Aap. Suu, taamaammat taannartaa aamma immikkut samminiarlugu atit, kalaallit atii. Aap. Ingammik immaqa soorlu immaqa kuisinnikut, ila Biibili malillugu atserneqartarmata Kaali, Jaaku allallu makkua. Aap. Kalaalerpalunngitsut. Ja. Qassinik taava inuusaliorpit? Amerlaqaat, uani isiginnaagassami kisianni massakkut takkuttussami inuusat, taku, Kaali Jaaku, taavalu Mimi Mars, aap, Kimmi, taavalu Umimmak. Umimmak Kanna. Aap. Aap. Tassa taanna takutittariaqarparput aamma. Suu, tassa taanna Umimmak. Ateqarpoq Umimmak. Umimmak. Suu, taanna atisartagaavoq. Soorlu hjelmeq. Aap. Qanialu aatsarsinnaalluni. Aap. Suu. Assaarsuaq. Taamaappoq. Taanna qanoq atugassiaassuaq taava? Tassa taanna inuup atugassarivaa. Ila takusinnaavarsi Kaali Jaaku tassa assammik paarivara. Aap. Niaqua aatsarnissaalu tassa aquppara. Aap. Taava una. Niaqunni soorlu tassa hjelmitut atissaaq. Taava tallua uani tallunnut atassusilissaaq. Taava aatsaraangama aatsarsinnaalluni. Ja, ja. Suu. Suliariniarnerit imaannaanngitsukasiussapput. Nammineq suliarivigit? Suu. Ima paarnaq una Christiane Thornwood. Suleqatigalugu makkua suliarivakka tassa uanga niaqui amerlanertigut suliarivakka takusinnaavarsi Umimmak, Kaali Jaaku. Taava paarnaq una Timai. Soorlu assersuutigalugu aamma soorlu kummiarannguit ukua inequnartorujussuit aamma paarnaq una. Sumiuk pissarsiat taakku kummiartut? Tassa nammineq isummat aallaavigalugu pikitissimassuat. Uku pisiarivagut. Taava paarnaq una imaattoq. Qalipappai. Taavalu ukua aamma suliaralugit. Tassa tamarmik sanaajupput naqqaninngaanniit. Ukua taava qisunnguit Pandorumimi pisiat allallu. Nasarlu una pisiaavoq. Kisianni sinnera tassa. Atagu uku aamma pisiarunarput umiit. Suu. Oqaluutigajuppara asuki. Tassa isiginnaagassiatit, aatsaannguaq sammisaq oqimaangaatsiarpoq. Kisianni aamma isiginnaagassiatit illit uterfigilaassagutsigit sumut tunngassuteqarpat? Uku imaattoq inersimasunut aliikkutassiaapput, kisianni una massakkut allaqqartugassara allaavoq. Tassa meeqqanut isiginnaagassiarinikuusara Ninkyo Japanimi. Japanimut ileqqorissaarnissamut tunngatillugu Japanimukarnikuugatta taanna oqariartuut ileqqorissaarnissaq. Inoqatitsinnut nunarsuarmioqatitsinnut ataqqinninnissaq pillugu sananikuuara. Taava una pingajuat takkuttussaq. Tulluarsuarput maanga pissutigalugu annaasaqarnermut aamma tunngammat. Tunngasussaammat tassa ajoraluartumik aamma uanga angajuma nuliakua aamma ajoraluartumik kammalaatiga Pipaluk aamma qimagunnikuugami. Ja. Taava eqqartortarnikuugatsigu inunnginnginnermi anersaat susarnersut. Ila toqu eqqartortaratsigu. Taava taanna Pipalugu eqqartortagarput tigulaariffigalugu taamatut. Taavalu ajoraluartumik qimagunnera aamma tigulaariffigalugu taamatut saqqummiunniarpara nuannersunngorlugu. Meeqqanut paasinartunngorlugu qanoq inuuneq innersoq toqu akuummat ila aamma toqu aqqusaagassarigatsigu tamatta. Ersigisassaanngilaq. Tassa imaattoq, isiginnaaginnarlugit suliarujussammata. Tassa meeraallutilli aamma assassorneq nuannarisimavat? Tassa meeqqat atuarfiannili atuaqatikuummat eqqaamassavaat. Una qisunnik tassa qiperuigaangatta taavalu marrerileraangatta amerlanertigut tusartaallunga. Tassa uku mersornerit iluamik soorunami aallunnerpaanikuunngilakka, naluara atuaqatima eqqaamanerusimassavaat tusartaanerusunga. Aamma taamaappoq. Kisianni qarlikka igittarnikuuakka putugaangamik. Massakkut mersorsinnaavakka iginnagit. Aarit. Ja. Tassa ilanngutassiamik kingumut qivialaarluta takusaqalaassuugut. Tassa ilinniartitsisumik naapitaqassuugut. Naapitaqassuugut. Taannalu ateqarpoq Elisabeth Jensen. Nalunnguarfiup Atuarfiani 1992-imi ukioq atuarfiusoq aallartimmat anden klassimi atuartut Elisabeth Jensenip klasselæreriuffigilerpai. Mikisuaqqat inequnartuaqqat qiimmaarissut. Taamani atuaqatigiinnut ilaavoq Ujarneq, atuartitarilereerlugillu Ujarneq ingilluni sammisaqarujoortartoq Elisabethip atuartitaasalu eqqaamavaat. Sumi arlaanni sammisaqaruni pappiaraqarpat tassa titartaalluni aallartittarsimavoq, ingammik atuaqataasut taamatut eqqaamasarpaat. Titartaarujoortartoq, pappiaqqat sumi tamaaniittut asuli atugassaanngillat, titartaanermut atugassaapput. Ujarneq alliartornermini atuaqatiminut aamma qiimmassaasartutut eqqaamaneqarpoq. Alliartornermini qiimanera malunnarsivoq, imatut soorlu klassefestikkunni qitilluartartuuvoq, qiimmassaasartoq, atuaqatini soorlu nakangappata imaluunniit aliasuuteqarpata, qaa, inuuna nuannertigisoq qiimaniaritsi, taamatut oqaluttarsimavai atuaqatini. Ujarneq aamma iliuuseqarnissaminut tunuarsimaartuusimanngilaq. Malunnartarpoq, arlaanni sammisaqaraanni immikkut taanna piumassuseqartarpoq. Ujarneq piginnaasamigut suliarisarsimasamigullu nunatsinni ilisimaneqarlualersimammat klasselærerisimasaata tupiginngilaa. Oqarsinnaavunga immaqa tupinnanngilaq taamatut Ujarneq inissittoq. Meeraallunili taamatut qiimasoq, qiimmassaasoq, ulapputeqarpasittuaannartuulluni. Ja. Naa, uuma te tupassaarisaqattaartusunut. Tassa ullut kingulliit tupassaarteqattaannguatsiarit. Suu, tassa taama. Suu, tassami suliarpassuaqarput Ujarneq. Suu. Una takoqqillugu klasselærerisimasoq qanoq ippa? Tassa attortinnarpoq soorunalimi aamma. Eqqaamasat amerlagamik. Ataqatigiinnikuunermut. Aamma massakkoqqissaaq aamma. Ukua digitalisereqattaartut massakkoqqissaaq unnummut allaat ilanngullugu. Ippassaq ullumilu nuussorpakka studiaraasernerput. Taamaammat ingammik una weekend, tassa tamaavik kingumut qiviarsuaqattaarpunga taamaammat attorteqattaarluni pisaqattaarpunga. Ataatigigaluara aamma ukiorpassuit tusaanikuunagu tusaagakku. Ja. Aamma tupinnanngilaq ullut kingulliit pisorpassuunikuupput. Massakkut klasselærerit taamatut nuannersumik eqqartorpaatit, piumassuseqartorujussuullutit. Una Finlandimiinnerit immaqa aamma eqqaalaarsinnaavarput. Tassami soqutiginnittoqarluarsimavoq, qanoq, suut misigivigit Finlandimiikkavit? Tassa malugisinnaavara nunarput assut soqutigineqarsuartoq. Assut immaqa tassami taamanikkummi immaqa Trump nalaaninngaanniilli ila nunarput immikkut isigineqarneqalerami taava. Tassanngaanniit aamma allarpassuit takkunnikuummata. Taamaammat uku kalaallit assigiinngitsut soorlu politikkikkut suliallit, aliikkusersuinermilu suliallit allarpassuit aamma maluginiarpara timersornermilu aamma. Tusartakkakka malillugit nunarput soqutigineqarsuarami. Aamma taamaappoq Finlandimi taanna. Orninneqarpunga oqarlutillu takuhai Ujarneq arlaatigut festivalimi suliaqassaguit oqaannarumaarputit uanga ikiorumaarpakkit. Soorlu tamakkua taava aamma saniatigut ukua aliikkusersuisartut aamma allat soorlu immikkut naapikkumallunga allaat. Tassa imaalluni takuhai uanga aana isiginnaagassiara. Qaaqquniariga Kalaallit Nunaannut. Una isiginnaagassiara immaqa siullerpaalluni nunassinni takuteqqaarneqassaaq assersuutigalugu. Tamakkorpassuupput. Ja. Tassa inuppassuit naapippatit. Suu, taamaappoq. Inupparpaq immaqa tuluit, tyskit, Finlandiminngaanneersut aamma allarpassuillu ukua tassa amerlaqaat naapitakka. Soqutiginnittut nunatsinnut. Ja. Ammasut aggerusuttut. Suu. Taava una Finlandimiinnerit maanga utereerlutit, taava alloriarnerup tullia sunaassava? Tassa taanna ikiuukkumasoq tusarnaarlugu allarpassuillu pilerigusuttuugaanni nuannersuarilerisimasara inuusaliorneq aamma. Assuumateqarfigalugu takutikkusuppara aamma nunaqqatitsinnut. Tassa pilersaarutigerusuppara festivalimilluunniit ajunngilaq, siullermik annikikkaluamilluunniit, imaattoq. Aaqqissuerusuppunga. Immaqa qaqugu piviusunngorsinnaava? Tassa soorunami missingersugaannaapput. Tassa takorluugarput tassami naapikkakku Mia suleqatissara. 2024 siulleq takorloorparput. Soorunami pissutsit allallu makkua qinnuteqarfissat allat paasilaarlugit paasinarsilluassaaqaruupiaassanersoq. Assersuutigalugu uku inuusat sinneri qaqinnikuunngikkaluarpagut imaattoq. Tamarmik immikkut inuttaqartitissappat isiginnaartitsisuusaarnermi? Suu, tassa isiginnaartitsinermi. Tassa soorlu uuma ila pissusissaa immikkoorpoq aamma taakku allarpassuit immikkooqqissaarput aamma. Kinaassuseqarput tamarmik. Okay, aap, pissanganaq. Aamma akanna. Suu, una aamma peqqarniittukasiularpoq ittuulaartoruni immaqa massakkut. Ullumikkut, aa. Aamma qaartussa. Ja. Ja, taamaasilluta Finlandimiissimanerit suliatillu aamma pissanganartut tusagaqarfigivagut. Massakkut allarluinnarmik saakkiartuaarusaarpugut. Imaattoq, aperilaarusuppas Facebookimi qujanartumik saqqummiisartuni ilissi aamma malinnaasarpat illit Ujarneq? Uanga tassami suu assigiinngitsorpassuupput aamma immaqa tassa immaqa uunga assingulaarsinnaasut ilaa aamma takullugu aliikkutaasarput ilaalu tassa nuannersorpassuupput suu. Okay. Ja, tassa illormi naalluarsaatissatsinnik saattussanngorpugut. Tassa kalaallit Facebookikkut qujanartunik saqqummiisartut sammilerpagut, siullermik Ini nammineq takusaqarfigissavarput. Tamakku oqaluttuutilaarusullusiuk. Naa ullaaq iterama assut ineqatiserusuppallaarnga. Isumakasigut uneeqqasoq taamanna. Bussinik utaqqilluni. Taama saaniippilerpaa. Hvornår kommer bussen? Assut ineqatiserusuppallaarnga akivara. Mig ikke Danmark tale. Naa qiviarnialerpara. Kalaaliui. Sunaaffa kalaalersinnaavat taanna aqqut naallugu oqaluutilerpara. Nappaatinngit tamaasa paasinnga. Ernera angusisartupilussuuvoq ilarami. Inuit pigaanganiitigut. Innaqqinnak angusisaq. Saattarpakka. Uipaqitit ineqinnak. Ullaaq atavariartussallunga makikkama. Anaanai qanoruna oqarnialerpa. Ullumikkut qilaliarfik atavassanngilatit. Soormia. Ullumikkunngooq qilaliarfik. Annilaangaqaanga. Uanga atuarneq nuannarileriasaarpoq. Anersi ilinniartitsisut naalanngeqqillugu. Uanga qilaliarusunngilara. Ullumi pilluarit. Qaa pillunniarit. Ilaqallanaarsiunuk aamma pilluaqqusiuittarnermi. Ila Kalaallit Nunaanni uanga naapitannguit tamaasa assammilligillu kuniorlugillu ullumi pilluaqqusaratsigit. Taava ullumi kisimiikkiarama tassa juullisiorlunga kisimiikkiarama. Tassa imminut pivunga. Matukka anillanniariarama naapitannguit tamaasa juullimi pilluaqqusassavakka. Aappi. Anillanniariarama opganginnaapitat. Ordnebog. Nangaarianngillunga saamanissanngavaat tamaat. Glædelig, taama oqallarlunga. Eqqaaqigatta muslimiusoq. Tassa qiviareermagu oqarnaqaarli. Glædelig onsdag. Ullutsinni naqqittaattagaaratta. Arlaannik oqalaarlutali. Taamani oqarneq ajorput. Oqaasiinngilaq. Oqaatsivut iluamik atorneqassapput. Imaannaasalluni oqaatsivummi iluavummi atussagutsiguvummi taavavummi oqalunneruvummi tamatsiguvummi oqartassuruvummi. Sinnarlunngilaq. Naamannginnakku. Ullaaq. Ullaaq iterama qipiipeerlunga. Kikkuteriataarama. Unnuaq naallugu qipiit ataani. Taanna ila alaternarpallaaqaaq. Ippassaq nilerama. Tipoq. Kukkaqaaq qujan. Kalaaliminertinnikuuvutit unnuk. Ullumi pisiniarlutit. Saanikorsuarsiniarlutit. Taama slagtaasaappaat. Qimmiuteqarassi. Anipallak. Taamaammat ikeraavoq. Ui, ilauattak. Naa, nuann', tassa inuk nammineq taamaalilluta takusaqarfigaarput. Kisianni aamma inuttavia takusariaqarparput. Tassa Facebookimi quppernermik inuk nammineq pilersitsisoq Dia Poulsen suleqatitta Aani Maria Petersenip oqaloqatigaa aperaarpullu qanga aallartissimanersoq. 2009-mi immaqa Facebookitaqqaarami nammineq Facebookinni immaqa opslagitut. Taava kisianni 2018-imi inuk nammineq sanavara, taava tassani ikkussisalerpunga. Ukiut sisamat matuma siorna soorlu qanittuararsuusoq. Taamani gruppi taanna sananialerakku isumassarsiat suminngaanniit pinngorpa? Misigisimanikuugama uani ila Facebookimi ikkussartarlugit, taava misigisimasarlunga paatsoorneqarlunga immaqa Paameermiit humoriga. Taava allannikuullunga unitsikannissallugu. Taava kammalaatit nalunngisakka kommentarernikuugamik, naamik uagut aliikkutarivatsigit, taava Paameerminngaanniit siina kommentarnikuugami, Sirileeqqin, imaallunga, aa, qanoq aamma. Taava kommentarertaali, joo, illiullutit. Taava kiisa imaalivugut, qanormi ateqassagami. Taava ilaarutigisaqattaarparput, taava aajuga allakkami, inuk nammineq, taava inissamineereerpasilluni aqaatigigakku inuk nammineq. Taava uanga qanoq ittuussusera uani Sirimiissammat. Taamatut tassa aallarteriasaarpoq, kisianni eqqarsarlunga kammalaatikka qanigisakka malinnaassasut. Ilimaginikuunngilara inuit 13.000 tungaanut. Inuppassuit. Inuppassuit tassa 13.000 tungaanut eqqaavatit. Isiginnaartartut assigiinngitsunik qisuariartarsimassapput. Ja. Nuannersumik, inuppassuit aggertarput soorlu nalunngisarereerlunga. Taavalu isumalussimallutik, nuanniilleersimallutik, inuk nammineq alakkalaartariaqartarsimallugu qiimmallaatigisarlugu. Tassa aamma immiussavut ilaat tassa takulaarnikuuagut illarnakujuttarput. Taava aamma immaqa imatut oqaatigalugu filteri tassa kiina ilisarnarunnaajussallugu taakku atukkajuttarput. Sooruna taakku atorparit? Ja. Imaannikuugama inuk nammineq nammineq inuttaqartariaqarpoq. Immaqa uangaassuserivara uanga taama pissuseqarpunga kisianni ingattaateqqilaarlugu. Taava inuttalernikuuara taamaasilluni aamma oqariartuutiginiakkakka immaqaluunniit illarsaariutiginiakkakka sulitissisarnerulertarama isikkora allanngorlunilu, nipiga allanngorluni. Siullermik taanna Danmarkimi pigama maqaasinikuuakka ilaa meeraallungalu nuusuttuullungalu Paamiuni taamatut nalunnginneqareerama Zoomimi arlaatigut illartitsilaaginnavittarlugit. Taava taanna maqaasinikuullugu ilaa sunniisinnaaneq nuannersumik illartitsisinnaaneq ataqatigiilersitsisuugami. Taanna nuannertorujussuuvoq taama siammasitsigisumik nuannaarnermik taamatut siammartivisinnaalluni. Nuann? Ja, taamaalilluta Dia Poulsenimut takusaqareeratta Dia qujanaq. Tassa Dia Poulsen social sundhedsassistentitut maanna Danmarkimi ilinniartuuvoq. Malene, illimmi Facebookikkut qujanartumik malinnaaffigisarpigit aamma? Ilaana, iluaqutiginikuugakkit aamma. Aamma una inuttarsillugu iluarpoq. Ima takunikuugakku assut illarfigingaatsiarpara qulequtsersimagamiuk sallutuu ulluat. Aap. Taavalu tassani angutaatikkut tamaasa pilluaqqugai. Nuanniippoq. Aap. Ja. Putu, illimmi malinnaasarpit aamma taakkuninnga? Aap, malinnaallattaartarpunga. Kisianni imatorujussuaq malinnaaffigineq ajorpakka. Qujanartumik Facebook-sidemiittut. Kisianni, aap, nuannersut aamma marsillattaarlugit nuannarisarpakka. Aap, torrak. Taava aamma ilanngutassiami takusaqaqqissuugut tassa Maniitsormi Efraim Ole Kreutzmann. Qujanartunik Facebookikkut aamma saqqummiisarpoq. Saqqummiuttagaanik tigulaarissaagut. Qatsunnaaq kalueqattaaginnaavissuu naasi. Inequnaarsukkassaq nammineq pisuusi. Uanga quilertagangaaramikka naamik kaluvippoq. Ippassaq utertoorama. Appiussuinnaakkaimmi utertoorsimassaatit. Naamik oorinik. Aa, unaana atuagara nipilimmik oqarfigisooriga. Appiussuinnaavissuk inuk. Qassinik utertooravit? Isimi atuisunut sullissisut. Sooruna? Eqqussavakkit. Naamik. Erninnuna angusisaqqeqqeq. Ingasakkami. Anaanassarsiutissava. Ilannarsut ataasinngorpaatigut Ole. Ja, nalliutissagaluarama ulloq nammininnguaq atoriussagaluarpoq. Nammineq suliumassuteqaaq. Sooruna. Siullermik. Sininnerunngippallaaqimmat. Siallertittuusaari. Aatsaammi tassa. Siallillattaaleriarmat nujaaqqatit puttutillattaaleqqasoq qorsuaqqissortaqalaarlutillu uku. Usoq. Nuannarikka. Nuannarisassaalersoq. Erpalasorsi killormuarpoq. Isoorsatsinuku killormuartut. Naa, illit angisunngorit sunngussavit? Ilua, ullumikkumiikkama. Innartigata errugassat naammassilaariakkit. Ullaakkunaasiit aamma atuereerpata, ullaakkorsioreerpata anitinnata oqassaatit. Errulaariakkit. Ilumut nikaatsivi. Ullumi aamma tisteravit aamma nikaatsiu. Uff. Naa. Aa, nuanneraluaannarpoq. Ja. Tassa Maniitsumut maanna attaveqarpugut. Aana nuivoq. Aluu, Efraim Ole Kreutzmann. Aluu. Aluu, aluu. Aluu, aluu. Aa, nuanneraluaannarpoq taakkua tigulaakkagut. Joo. Nuannivippoq. Siullermik apererusinnaavakkit qanga saqqummiisalerpit? Nuumminngaanniit Maniitsumut maanga peqqammernitta kingorna immaqa 14-15 videoliaqqanik ikkussittaarnikuuvunga. Taalernikuuvunga. Taamaalillutik amerliartorusaarlutik ikkussillattaalaartuinnaavillugit. Joo. Taamatut aallartikkavit immaqa qanoq isumassarsiortarpit? Isumassarsiuinneq ajorpunga, takkutipajuttarami taamaalillunga immiussipallattarlunga. Taava Immiussassanik eqqarsarniartilluni ajornaasattarpoq. Nammineq takkutipajukkajunnerusarpoq. Taava immaqa malunnarpoq immiussigaangavit kisimiillutit kisianni inuit marluusarput. Qanoq immiussisarpit taava? Killornissaanut immiusseriarlunga oqaasissakka soorlumi atuuvoq. Oqaasissakka naappata unitseriarlugu taava aappaata oqarnissaanut akinissamut immiusseqqillunga taava illuanut nikillunga. Taamaaliorusaaginnartarpoq. Nammineerlutit, anassinga. Nammineerlutit illit nammineq aalajangertarpiuk sumi immiussissanerlutit? Suu. Kisianni silatitsinni immiussiajunnerusarpunga. Efraim Ole, qanoq malinnaasoqartigaat? Malinnaasut 1700 sinneqalaarput. Piffissaq sivisuumik taamatut Facebookikkut saqqummertareeravit malinnaasut suminngaanneerneruppat? Naluara maluginiartannginnakkit. Kalaallit Nunaanninngaanneerput amerlanerpaarpaartaat. Saqqummiussereeraangavit qisuariaattaa suukkajunnerusarpat? Nuannarinninnaartarput, taavalu Messengerillu aamma allattoqartarluni nuannarinnillutik. Inussiarnertaqaat. Torrak. Nuannarinninnaarlutik. Aappi. Suu. Ole, utoqqatserpunga Efraim Ole, siunissaq eqqarsaatigalugu taamatut ingerlaannarnissaq pilersaarutigaajuk? Eqqarsaatigineq ajorpara. Soorlu ullumikkut immiussissanerlunga naluara. Takkuttoqaraangat immiussisarpunga. Pilersaarusiorneq ajorama. Immiussillattaartassagunarsiuvunga. Ja, Efraim Ole Kreutzmann, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Yes, uangalu qujanaq. Torrak. Uagullu taamaalilluta Illeq naanialissuarput, tassa unnummut pulaartutsinnut Ujarneq Fleischerimut taavalu aamma Malene Jensenimut Putu Qiviumut aamma tassa ilanngutassiortunullu qujavugut unnuk manna peqataasinnaagassi. Sisamanngorpat Illeq aallakaateqqinneqassaaq, unnummullu qujavugut, unnussiorluassamaarisilu.